Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Laura. Para los que no me conocéis todavía, soy bióloga y estoy especializada en sostenibilidad y cambio global y en genética. Llevo ya un tiempo por redes sociales como Instagram y a través de mi blog, en el que divulgo sobre naturaleza y medio ambiente y sobre sostenibilidad y un estilo de vida más consciente con el entorno a través de mis fotografías. Y hace tiempo que quería comenzar este proyecto o continuar mi proyecto a través de YouTube para poder llegar a más gente y poder seguir dando a conocer esos secretos de la naturaleza o esos secretos a voces de la naturaleza y que nos ayuden a entender un poco, que nos ayuden a entenderla más y a poder así conocer nuestra relación con el planeta. Y bueno, pues espero que si os interesan estos temas, si os interesa el medio ambiente, la biología, la fotografía de naturaleza y en definitiva la divulgación científica y un estilo de vida sostenible, pues os animo a que os suscribáis aquí abajo en el botoncito rojo y a que os quedéis por aquí. Y cualquier idea, cualquier sugerencia de vídeo que tengáis me la podéis dejar en comentarios. Y nada, simplemente decir que llevaba mucho tiempo queriendo hacer este proyecto, queriendo comenzar con el canal y bueno, muchas veces vamos posponiendo las cosas y hasta que no nos sentamos y nos decimos hoy, pues siempre buscamos excusas o queremos hacerlo tan perfecto o que esté todo tan controlado que no vemos el momento. Así que bueno, más vale imperfecto que no hecho, así que con eso concluyo mi vídeo de presentación, que espero de verdad que os quedéis por aquí y que compartamos mucho conocimiento.